Pak Ustaz, apa yang dimaksud dengan taghut? Apa yang dimaksudkan dengan taghut? Sebab saya kata yang bertanya ini yang bernama Puan Noli, saya selalu kalau ikut salat berjamaah di belakang Ustaz, Ustaz selalu membaca ayat 256 dan 257 dari surat Al-Baqarah yang menyebut taghut beberapa kali. Atas dasar itu, tolong Ustaz jelaskan apa makna taghut. Yes. Pertanyaan ini sebenarnya berkaitan rapat dengan pelajaran kita pada hari ini. Ustaz bacakan dulu. Ayat 256 dari surat Al-Baqarah. Dia adalah ayat setelah ayatul kursi. Kalau ayatul kursi itu adalah ayat 255, ayat 255, maka ayat 256 membawa makna okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Wa man yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil 'urwatil wuthqa la infisama laha wallahu samii'un 'alim. Ustaz terjemahkan dulu. La ikraha fid din, tidak ada paksaan dalam agama. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Sungguh jelas petunjuk itu daripada kesesatan. Jelas. Lalu disambung. Tabayyana ar-rusydu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah. Siapa yang kufur terhadap taghut dan beriman kepada Allah. Apa makna taghut? Siapa yang kufur kepada taghut? Siapa yang ingkar terhadap taghut? Siapa yang menjauhi daripada taghut? Lalu dia beriman kepada Allah. Ini yang Ustaz sebut tadi, bara dan wala. Wala dan bara. Kita mesti menafikan taghut. Lalu beriman pada Allah. Dan untuk lengkapnya, Ustaz baca lagi ayat berikutnya. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah adalah pemimpin orang-orang yang beriman. Allahu waliyul ladzina amanu. Allah adalah pemimpin orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Yang peranan Allah mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya yang terang benderang, yaitu mengeluarkan manusia dari kekufuran, kegelapan itu kekufuran, kegelapan itu syirik, kepada iman, kepada tauhid. Dari kufur menjadi mukmin, dari syirik kepada tauhid. Itu kerjanya Allah. Mengeluarkan manusia daripada kekufuran kepada iman. Mengeluarkan manusia daripada syirik kepada tauhid. Okey. Itu orang beriman. Allahu waliyul ladzina amanu. Apa kata Allah selanjutnya? Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Sedangkan orang-orang kafir, pemimpin-pemimpin mereka adalah taghut.
Pemimpin orang beriman adalah Allah. Allahu waliyul ladzina amanu. Orang kafir pula walladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Sedangkan pemimpin orang-orang kafir adalah taghut. Apa kerja taghut? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, yang mengeluarkan manusia dari cahaya terang benderang kepada kegelapan. Orang yang tadinya beriman disuruhnya kafir, itu maksudnya. Orang yang tadinya bertauhid, mengesahkan Allah, disuruhnya syirik. Itu peranan taghut. Sekarang timbul pertanyaan. Apa itu taghut, Ustaz? Makna yang paling utama taghut adalah syaitan. Sebagaimana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ditanya, "Ya Amirul Mukminin, ma huwa taghut?" Apa maksud taghut? Umar jawab singkat saja, syaitan. Betul tak kerja syaitan? Ingin mengeluarkan kita yang beriman supaya jadi kafir, murtad? Beza dengan peranan Allah. Itu sebabnya definisi syaitan kata ulama akidah, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitanlah itu. Allah kata lain, dia mau lain. Allah suruh salat, syaitan mesti menyuruh agar kita jangan salat. Allah suruh, Rasul suruh supaya tutup aurat bila di khalayak ramai, syaitan yang suruh supaya kita dedahkan aurat. Allah suruh supaya ihsan pada mak bapak, syaitanlah yang menyuruh supaya kita durhaka pada mak bapak. Itu makna ba'idun anil haq. Ada lagi yang mengartikan taghut itu adalah kuhan, arraf, yang bahasa kita bomo, dukun, tukang tilik, tukang tenung. Kan masih ada lagi umat Islam yang merujuk kepada bomo, dukun untuk mengetahui perkara gaib. Macam mana nasib kami? Siapa yang telah sihir kami? Siapa yang telah curi barang kami? Kalau bomo pun akan buat sesuatu. Bomo itu taghut. Sebab kata Nabi, percaya pada ramalan bomo itu adalah syirik. Namun demikian, ada lagi pandangan yang mengatakan bahawa taghut itu mana-mana pihak yang mengajak agar kita jangan taat pada Quran dan Sunnah. Mana-mana pemimpin dunia yang lebih cenderung kepada tidak taat Allah dan Rasul. Itu taghut. Makna taghut ni dari tughyan. Tughyan maknanya melampaui batas. Melampaui batas maknanya dia dalam hidup tidak mau tertakluk dengan batasan-batasan yang telah ditetapkan oleh Allah. Itu makna asal taghut atau tughyan. Bila kita tidak mau patuh dengan Allah dan Rasul, padahal Allah dan Rasul telah tetapkan ketentuan-ketentuannya, maknanya kita telah ikut taghut. Itu sebabnya dari semua pandangan tadi, kadang-kadang diartikan taghut itu bomo, dukun, tukang pilik, tukang tenung. Ada pula yang mengartikan taghut itu segala penguasa-penguasa di dunia yang mengajak kita supaya berpandukan hukum hakam yang mereka reka, tak mau terikat dengan hukum hakam Allah. Ada pula yang mengatakan taghut itu adalah syaitan sebagaimana yang ditafsirkan oleh Umar ibn al-Khattab. Dari semua pandangan itu,
pandangan Umar bin Khattab lah yang paling kuat, yaitu taghut dengan makna syaitan. Sebab bomo, dukun, pemimpin-pemimpin yang tidak mau patuh pada Allah dan Rasul, semuanya dalam kategori syaitan. Apalagi kita lihat pada ayat 112 dari surat Al-An'am, Allah menyebut syaitan itu ada dua jenis. Wa kadzalika ja'alna likulli wa ja'alna, maaf, bunyi ayatnya, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu ada musuh. Demikianlah kami jadikan tiap-tiap nabi, rasul ada musuh. Kemudian Allah explain siapa musuh para nabi. Syayatinal insi wal jinni, yaitu syaitan jin dan syaitan manusia. Syaitan manusia dan syaitan jin. Dari ayat tersebutlah para ulama membagi syaitan kepada dua. Ada syaitan manusia, ada syaitan jin. Oleh sebab itu, mana-mana pemimpin, mana-mana manusia yang mengajak kita supaya jangan patuh kepada Allah, mereka sebenarnya adalah syaitan. Itu namanya syaitan insan. Dan kadang-kadang dia dalam bentuk ibu bapa sendiri, dia kadang-kadang dalam bentuk suami, yang kadang-kadang dia dalam bentuk isteri, yang kadang-kadang itu syaitan-syaitan insan. Kadang-kadang dia dalam bentuk pendakwah-pendakwah yang mengajak kita agar berbuat syirik, berbuat bid'ah, berbuat maksiat. Sebab makna syaitan ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitan. Timbul pertanyaan, kalau begitu Ustaz, al-haq itu datangnya dari mana? Jawabannya tak ada yang lain, datang dari Allah. Kita boleh lihat pada ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu mir rabbik. Kebenaran itu segala yang datang dari Tuhanmu. Wala takunanna minal mumtarin. Oleh sebab itu kamu jangan ragu-ragu lagi. Ayat 147 Al-Baqarah. Ayat 29 surat Al-Kahfi. Wa qulil haqqu mir rabbik. Katakan hai Muhammad, segala kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu. Sebabnya kita sebagai pendakwah dalam surat Wal Asri disebut oleh Allah, wa tawasau bil haq. Kamu hendaklah berpesan-pesan dengan kebenaran. Oleh sebab itu bukan namanya dakwah apabila dalam dakwah mengajak manusia ke jalan Allah mereka tidak ikuti dengan ayat-ayat Quran atau hadis-hadis Nabi yang sahih. Itu bukan wa tawasau bil haq. Sebab topik yang mesti kita sampaikan adalah al-haq. Bukan penyampaian agama itu berdasarkan akal semata. Okey, Ustaz kira jawabannya agak terlalu panjang. Ustaz kembali kepada pertanyaan. Masya Allah. Rupanya pertanyaan melalui WhatsApp ada 10. Ustaz jawab semampu yang boleh. Pak Ustaz, sebelum kita ajak orang berdakwah, ilmu apakah yang patut kita pelajari dahulu? Dan sebab akhir zaman ini orang perlu ada dalil. Sebab orang jemaah tabligh segelintir tak boleh menjawab bila ditanya orang yang ada ilmu sedikit. Hadirin dan hadirat, Ustaz baru sebentar bercakap pada penghujung jawab tentang taghut tadi. Taghut itu syaitan. Syaitan ada insan, ada jin. Makna taghut syaitan. Syaitan pula maknanya jauh daripada kebenaran.
Syaitan ada dua jenis, syaitan insan dan syaitan jin. Berdasarkan ayat 112 dari surat Al-An'am. Pertanyaan, kalau kita disuruh berdakwah, watawasau bil haq, agar menyampaikan al-haq. Al-haq itu ialah yang datang dari Allah dan yang datang dari Rasul. Sebab hanya dua sumber itu yang boleh menjamin kita tidak sesat selama-lamanya. Sebagaimana sabda Nabi, aku tinggalkan dua pedoman untukmu. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Kata ulama tafsir, Allah tidak sebut watawasau bil aql. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan akalmu, logikmu, rasionalmu. Tidak. Bukan bil aqli, tapi bil haqqi. Bagus pertanyaannya. Ilmu apa Pak Ustaz? Okey. Ustaz akan jawab sesuai dengan kehendak Allah. Dalam surat Wal Asri. Semua kita tahu. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh manusia dalam kerugian. Kecuali yang tak rugi, mereka yang ada 4 sifat ini. Alladzina amanu. Mereka mesti ada iman dulu. Okey. Yang kedua, mesti mereka amalkan untuk diri mereka sendiri. Wa amilus salihati. Amal saleh. Ilmunya mesti diamalkan dulu. Baru third step. Langkah ketiga. Watawasau bil haq. Maknanya dakwah ini, dia terletak pada third step. Apa dia first step? Iman. Dan kata ulama tafsir, iman ini tidak sempurna kalau tidak ada knowledge. Iman tidak akan sempurna kalau tidak ada ilmu. Dan ilmu yang paling utama diketahui oleh orang yang ingin berdakwah, ada 3 jenis ilmu. Yaitu ma'rifatullah, ilmu tentang Allah. Yang kedua, ma'rifatul rasul, ilmu tentang rasul. Baru yang ketiga, ma'rifatul dinil islami, mengetahui selok-belok agama Islam. Macam mana dakwah Allah tak kenal, Rasulullah tak kenal, selok-belok agama tak tahu. Besar kemungkinan kalau tak tahu ini, dia berdakwah akan menyesatkan orang lain. Ini dia ilmu teras. Setelah dia kenal Allah, kenal Rasul dan selok-belok agama, dia kena laksanakan dulu secara peribadi. Setelah peribadi, ahli keluarga, sesuai dengan ayat 6 dari surat At-Tahrim. Orang-orang beriman, jagalah dirimu dan ahli keluargamu daripada api neraka. Sebelum orang lain, ahli keluarga dulu. Nah, bila dah ada ilmu, seperti yang kita sebutkan tadi, amalkan secara peribadi, baru awak pergi keluar menyampaikan kebenaran. Watawasau bil haq. Hanya saja, bila kita dah sampaikan kebenaran tersebut, orang suka banyak, orang benci juga banyak. Ini sudah menjadi sunnatullah. Para rasul menyampaikan kebenaran, diikuti dengan mukjizat lagi. Tetap ditentang. Di situ perlunya watawasau bisabri. Hendaklah sabar, sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Okey. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jawab. Ustaz yakin. Dan alhamdulillah itulah Ustaz punya prinsip. Itu sebabnya sekolah yang Ustaz bangun di Batam, kita punya tema ilmu, amal, dakwah dan sabar. Exactly sebagaimana kandungan dalam surat Wal Asri. Juga sama betul exactly sebagaimana nasihat Luqman Al-Hakim. Pertama kata Luqman, la tusyrik billah, jangan buat syirik. Maknanya mantapkan tauhidmu. Yang kedua kata Luqman, aqimis salat, dirikan salat. Maknanya amal salehmu.
wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Itu maknanya dakwah. Sebab konten utama dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Itu sebabnya topik Ustaz yang keluar dalam sehari dua ini di Sinar Harian dengan dakwah negara selamat. Sebab bila tak ada dakwah, kemungkaran berlaku, diam saja, agamawan akan hancur. Negeri akan hancur. Bila kita yang tahu tak mau cakap. Nah, yang keempat, hendaklah sabar. Luqman gunakan istilah wasbir ala ma asabak. Bersabarlah nak terhadap apa yang menimpa kamu. Sama betul urutannya. Itu sebabnya dalam mendidik anak, kita hendaklah didik dulu, mantapkan tauhidnya, macam Ustaz sebutkan tadi, bukan salat dulu. Salat itu umur 7 tahun. Tapi telinga suruh diperdengarkan kalimat la ilaha illallah sejak baru lahir lagi. Allahu Akbar. Macam istilah yang Ustaz sebutkan tadi. Pimai tangtu. Kemana saja kita nak bawa, dia akan ke situ juga. Allahu Akbar. Lihat tu cantiknya Al-Quran. Pertanyaan yang kedua. Ustaz rasanya tidak selesa bila menjawab secara ringkas. Sebab bimbang salah faham. Biarlah tidak habis dijawab. Kali ini kita jawab esok insya-Allah. Semua soalan 10 ini. Kita jawab semampu yang boleh. Yang kedua. Assalamualaikum Pak Uday. Bagaimana hendak menyempurnakan wuduk pada seseorang yang bahagian kedua belah kakinya dibalut dengan bandage, dengan perban, kata orang Indonesia, dengan balutan kedua-dua kakinya. Macam mana nak basuh kedua-dua kakinya, padahal kedua-duanya ada bandage, ada perban, ada balutan, dan tak boleh dikenakan air. Adakah bertayamum sebagaimana alternatif, sedangkan bahagian yang lain seperti muka, tangan, dan anggota yang lain tiada masalah? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Tak ada suara. Macam mana? Soalan. Tak betul ke soalannya? Bapak ikut urutan 1, 2, 3. Hadirin dan hadirat. Dalam ilmu fiqh, bagi orang yang tidak dapat beruduk dengan sempurna, sebelum mereka tayamum, sebab tayamum adalah karena ketiadaan air. Atau ada air, tapi ada bahagian anggota tidak boleh kena air. Tetapi andai kata, hanya anggota kaki saja tak boleh dibasuh dengan air dalam balutan, Ustaz cenderung pada pendapat beruduk seperti biasa. Basuh tangan hingga pergelangan, berkumur-kumur, istinsyar, sebagaimana kita telah jelaskan. Kemudian basuh muka, ini tak ada halangan. Basuh tangan hingga ke siku, tak ada halangan. Lalu ambil air, basahkan tangan, sapu telinga, tak ada halangan. Cuma halangannya kaki. Sampai di kaki, cukup basahkan kedua-dua tangan, lalu bahagian kaki yang mesti dibasuh bermula daripada buku lali ke bawah, usap saja.
usap saja. Basahkan tangan, usapkan saja macam kita usap stokin. Macam kita usap stokin. Kaki kanan dan satu lagi kaki kiri. Sah dah. Tak ada masalah. Ustaz lebih cenderung beruduk. Bahagian itu usap sahaja. Sebagaimana tangan kita patah, satu disimin. Uduk seperti biasa. Kemudian bahagian tangan yang disimin diusap saja. Jangan dicucur dengan air. Diusap saja. Sebagai pengganti membasuh tangan. Tangan kiri pula buat macam biasa karena dia tak ada halangan. Demikian pandangan Ustaz. Yang ketiga, sekiranya kita melakukan kesalahan, contoh melebihi kelajuan kenderaan. Okey. Speed trap. Kemudian kita sogok orang itu untuk lepas bagi mengelakkan denda yang besar. Bagaimana Ustaz? Bagi elakkan kerugian yang banyak. Seseorang yang telah ditetapkan oleh pihak kerajaan had kelajuan sekian. Had kelajuan sekian. Lalu kita langgar. Highway umpamanya 110. Kita bawa sampai 150, 180. Lalu ditahan oleh polis trafik. Kita tidak potong queue sehingga kita melanggar double line. Lalu ditahan oleh polis trafik. Sepatutnya kita akan didenda. Lalu karena ingin lepas daripada denda yang lebih besar sebagaimana yang telah ditetapkan, lalu kita sogok. Rasuah. Rasuah tetap haram hukumnya. Rasuah tetap haram hukumnya. Tapi lain halnya, kalau pihak trafik sendiri memberi kemudahan, awak boleh memohon dari 300, asalkan awak mesti pergi ke pejabat polis dalam 2 minggu ini. Lalu kita mohon secara resmi, akhirnya dapat 100. Itu bukan rasuah. Sebab ada peruntukan demikian, kebijaksanaan, polisi. Tetapi bila kepada yang menangkap kita, kita sogok, yang patutnya kita didenda, akhirnya tidak didenda dengan denda yang lebih besar, tetap haram hukumnya. Walaupun itu melanggar hukum yang dibuat oleh manusia. Ingat, manusia tidak boleh buat undang-undang bila undang-undang itu bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Tetapi andai kata kebijaksanaan pihak polis membuat undang-undang tak boleh double line, ada trafik dengan warna lampunya hijau, kuning dan merah. Semuanya itu adalah demi kebaikan semua. Bila dilanggar, dibuat undang-undang. Bila langgar akan kena denda sekian. Undang-undang semacam itu dibenarkan oleh agama. Sebab ia tidak bercanggah. Sebab dia semuanya membawa kebaikan. Wallahu a'lam. Kalau jawapan Ustaz dirasakan kurang memuaskan, sila refer pada mana Ustaz yang lain. Ustaz, yang keempat, bolehkah kita berzikir hanya di dalam hati sambil buat kerja? Boleh. Zikir kan ada 3 macam. Zikir lisan,
zikir hati dan zikir amal. Tapi kita kena ingat makna zikir hati. Zikir hati maknanya ingat kepada Allah. Dalam hati, ingat pada Allah. Ingat pada Allah dalam hati ini dengan makna ingat ganjaran pahala yang Allah akan bagi jika kita berbuat baik. Ingat kelayakan seseorang untuk masuk syurga karena banyak beramal saleh. Ingat akan azab Allah terhadap orang yang melakukan dosa lalu tidak tobat. Semuanya itu termasuk dalam ingat pada Allah. Coba lihat pada ayat yang ke 135 atau 136 dari surat Ali Imran. Ketika Allah menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Apa maknanya? Setelah menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa itu, mereka menafkahkan harta mereka tak kira senang atau susah. Satu, mereka dapat menahan amarah. Dua, yang ketiga, mereka suka memaafkan dosa orang lain. Tiga, yang keempat, mereka suka berbuat ihsan. Nah, sifat yang kelima. Dan orang-orang yang apabila mereka melakukan dosa, lalu mereka ingat kepada Allah, lalu mereka beristighfar. Ini memberi makna orang yang bertakwa juga tidak lepas daripada melakukan dosa. Ustaz terjemahkan sekali lagi makna ayat. Salah satu sifat orang yang bertakwa ialah orang-orang yang apabila telah melakukan dosa besar, lalu mereka ingat kepada Allah, selanjutnya mereka istighfar, dan selanjutnya mereka berazam untuk tidak buat lagi dosa tersebut pada masa akan datang, sedangkan mereka mengetahuinya. Jadi dengan melakukan dosa, gelaran takwa Allah tidak cabut automatically. Tidak. Tapi dengan syarat. Begitu melakukan dosa, ingat pada Allah. Zakarullah. Zakarullah maknanya dia ingat akan dosa, akan siksa, akan neraka. Itu maknanya dah memenuhi makna ingat pada Allah. Bukan hanya ingat, wastaghfaru li dzunubihim, mulutnya langsung menyebut astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kemudian diikuti dengan azam dalam hati yang dia tidak akan ulang lagi dosa yang sama. Baru gelaran takwa tidak dicabut. Tapi andai kata pelanggaran demi pelanggaran, dosa demi dosa, tak ingat azab pada Allah, terus-menerus buat, tercabut gelaran takwa. Sekedar hendak menjelaskan bahwa ingat pada Allah itu bukan maknanya ingat sahaja, tapi hendaklah disebut. Walaupun ingat pada Allah itu juga sifat yang terpuji. Tapi ingat ya, fadilat alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah. Dia dipanggil zikrullah. Zikrullah itu ada dua maknanya. Zikir dengan makna yang sebut, uzkur ya akhi maza turid. Sebut, wahai saudara, apa yang saudara hajatkan. Uzkur. Tadzakkar ya akhi maza nasit. Ingat balik, saudara, apa yang saudara telah lupa. Oleh sebab itu, kata ulama bahasa,
Zikir yang paling sempurna bila lidah menyebut, hati mengingat. Itu sebabnya ada setengah-setengah zikir tidak akan mendapat fadilat kecuali dengan sebut Alhamdulillah, Alhamdulillah, Subhanallah, Subhanallah. Kena sebut. Tak cukup dengan dalam hati saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, saya baru mendapatkan buku Ustaz koleksi doa dan zikir. Ustaz ada tulis doa dari Quran dan hadis di muka surat 15. Waktu bila digalakkan membaca doa ini, boleh diganti dengan doa sesudah salat di muka surat 6. Terima kasih. Doa itu adalah Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'aa. Rabbana ufirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi habli hukman wa alhiqni bisalihin. Masya Allah. Doa-doa ini adalah baik-baik belaka. Ustaz hanya menyebut koleksi doa dari Al-Quran. Tentang bila patut dibaca, bacalah bila-bila masa saja. Setelah salat, boleh. Setelah tahiyat akhir sebelum salam, boleh. Dalam sujud, boleh. Walaupun ada larangan dari Nabi, Allah telah larang aku membaca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Memang ada larangan. Sebab Al-Quran adalah kalamullah yang maha tinggi. Sedangkan posisi kita ketika rukuk dan sujud adalah merendah. Oleh sebab itu tidak wajar membaca Al-Quran dalam posisi kerendahan. Namun demikian kata para ulama, bila maksud kita berdoa dalam sujud menggunakan ayat Quran, tidak jadi masalah sebab niat kita doa bukan membaca Quran. Ustaz cenderung pada pendapat ini, sebagaimana pendapat Mufti Arab Saudi, Allah yarham, Syekh Abdul Aziz bin Baz, rahimahullah. Boleh. Sekali lagi jawabannya, Ustaz ulang sekali lagi, saya baru dapat Ustaz buku koleksi doa dan zikir. Ustaz ada tulis doa Quran dan hadis, muka 15. Waktu bilakah digalakkan membaca doa ini? Boleh tak kita baca selepas salat? Boleh. Boleh. Apalagi selepas salat itu adalah di antara timing yang sangat mustajab doa dibaca. Nah, di muka surat 6 pula ada Ustaz sebut beberapa doa yang baik dibaca sesudah salat. Allahumma taqabbal minna salatana. Tidak. Ini tak semestinya. Doa ada yang kita diberi kebebasan untuk meminta pada Allah pada bila-bila masa saja. Jadi dalam salat tak semestinya kita baca doa-doa tertentu seperti yang Ustaz pernah sebut. Kalau Ustaz, karena sayangnya pada mak bapa, sayangnya kepada anak cucu, Ustaz beri prioriti, keutamaan dalam berdoa, Rabbana rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku sebagaimana mereka telah didik aku sejak dari kecil. Okey, ibu bapa. Kita ini muncul berkat penyebabnya ibu bapa. Kemudian sayang pada anak-anak dan cucu-cucu supaya boleh sama-sama nanti masuk dalam syurga Allah. Lalu Ustaz ikuti. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayun. Ya Allah, berilah aku pasangan hidup. Maksudnya isteri atau pasangan. Dan berilah aku zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati. Mengapa Ustaz berurutan itu? Bukan datang dari Nabi.
Tak semestinya menurut urutan itu mesti urutan dari Nabi. Kita boleh. Itu maksud Ustaz, dalam berdoa kita diberi kebebasan. Termasuk doa-doa setelah selesai salat. Dia berbeza dengan wirid yang Nabi ada sebut. Ini wirid setelah selesai salat. Setelah salam, istighfar dulu. Kemudian baca Allahumma antas salam wa minkas salam. Kemudian baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah berapa kali. Kemudian baca ayatul kursi. Kemudian subhanallah sekian kali, alhamdulillah sekian kali. Yang itu tu perlu tertakluk. Sebab Nabi telah tebut bendanya, bilangannya, timingnya. Adapun doa, boleh. Dengan doa apa saja. Yang keenam, kita cuba tamatkan atau jawab semua soalan. Yang keenam, Assalamualaikum Pak Ustaz, kenapa kita sebut Masya Allah bila melihat sesuatu kebaikan dan menyebut Subhanallah bila melihat sesuatu yang kurang baik? Kenapa tidak sebaliknya Pak Ustaz? Jazakallahu khairan atas pencerahan. Hadirin dan hadirat, Masya Allah, terjemahannya, ini semua adalah atas kehendak Allah. Saya diberi oleh Allah kesihatan. Allah yang berkehendak. Nampak anak-anak comel, sihat, lalu kita kata Masya Allah. Ini semua adalah atas kehendak Allah. Kita lihat umpamanya tanaman kita, jambangan kita, atau ada kebun, subur belaka dan banyak buahnya. Masya Allah. Begitu disebut oleh Allah dalam Al-Quran surat Al-Kahfi. Sebab kesuburan itu bukan atas kehendak kita. Kita hanya berusaha kasih air, kasih baja, cari benih yang berkualiti. Tapi yang menumbuhkan itu adalah kehendak Allah. Atas sebab itu, kita kata Masya Allah untuk yang baik-baik. Bukan terhadap yang tidak baik. Walaupun kita tahu, yang tidak baik Allah juga yang melakukannya. Bukankah iman kepada Allah atau iman kepada takdir membawa makna kita yakin segala yang baik ke yang buruk ke semuanya datang daripada Allah. Yes. Tapi sebagai adab kita sebut itu adalah kehendak Allah terhadap yang baik-baik saja. Dia dalam bab adab, kata ulama akidah. Itu sebabnya sahabat Nabi Musa ketika beliau lupa menyampaikan perkara aneh yang berlaku, begitu bekalan ikannya yang sudah mati kerana percikan air laut, lalu hidup, lalu meloncat-loncat masih laut, masuk laut. Dia lupa untuk menceritakan perkara aneh itu kepada Musa, sehingga Nabi Musa tanya, mana makanan kita? Baru dia teringat. Lalu sahabat Musa gunakan istilah, "Wama ansanihu illa syaitan an azkura." Tidaklah yang melupakan aku menceritakan perkara aneh itu kepadamu ketika terjadi, kecuali syaitanlah yang telah melupakan daku. Padahal melupakan itu juga kerja Allah. Tapi sebagai adab kita tak kata. Kita tak kata. Itu sebabnya para ustaz selalu mengakhirinya
ceramahnya. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu pertemuan kita. Segala yang baik-baik yang Ustaz sampaikan itu daripada Allah. Tapi bila ada terkasar bahasa dan silap salah, itu dari Ustaz sendiri. Padahal pada asalnya semuanya dari Allah. Tapi Ustaz tidak mau mengaitkan kesalahan dan kesilapan Ustaz itu kepada Allah. Dia dalam ilmu akidah disebut dalam bab adab. Adab terhadap Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi berbalik kepada pertanyaan, mengapa bila kita melihat sesuatu kebaikan kita sebut Masya Allah, itu dia. Tetapi kita sebut Subhanallah bila terhadap perkara yang tidak baik. Kita tadi baru jelaskan. Bagus pertanyaan ini. Terima kasih. Subhanallah membawa makna kita menafikan, membersihkan Allah dari segala kekurangan. Itu sebabnya apabila kita lihat seseorang yang kudung tangannya, sumbing bibirnya, besar kepalanya, jangan diejek. Jangan sebut Masya Allah. Tapi sebut Subhanallah. Maha suci ya Allah daripada kecacatan itu. Maha suci ya Allah daripada keaiban itu. Itu sebab kita ucap Subhanallah. Itu sebabnya kata Nabi, apabila kamu berjalan dalam posisi mendaki, berjalan kaki ke, naik kereta ke, naik motor ke, ketika dalam posisi mendaki, naik tangga ke, naik lift ke, mulut hendaklah menyebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak mau sebut pun dalam hati. Apa makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Maksudnya, walaupun aku ni semakin meninggi, namun Allah lagi tinggi. Allah lagi besar. Yes, itu falsafahnya Allahu Akbar. Itu sebabnya apabila kita mendengar satu orang berceramah dengan berapi-api, bersemangat, betul tak banyak yang menyebut Allahu Akbar? Dia punya falsafah. Hebat bagaimanapun kamu berucap, Allah lagi hebat. Yes, itu maksudnya. Tapi kata Nabi, apabila kamu dalam posisi menurun bukit, turun dari tangga, turun dari lift, mulut hendaklah menyebut Subhanallah. Sebab bila menurun itu membuat kita semakin hina. Bila menurun semakin rendah. Maha suci Allah dari kehinaan dan kerendahan. Yes, itu dia falsafah. Mengapa Subhanallah pada posisi menurun? Sebab kita ingin membersihkan Allah daripada kerendahan dan kehinaan. Mengapa Allahu Akbar? Karena hebat macam manapun kita semakin meninggi, Allah lagi tinggi, Allah lagi hebat. Ini yang dimaksudkan. Tak sempurna. Zikir kalau hanya lidah saja, tidak diikuti dengan pemahaman. Apa yang kita sebut lalu difahami, itulah sebenarnya yang membentuk peribadi kita, akhlak kita. Itu namanya zikir anggota. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini belum lagi kita bercakap. Bila melihat umpamanya baby yang sehat, jangan dipuji. Tapi sebutlah barakallahu fi atau masya Allah juga boleh. Sebab itu yang baik-baik. Dan ungkapan itu Ustaz ada tulis di dalam buku Ustaz yang sedang dicetak sekarang ini. Penyakit ain. Cara untuk menghindarkannya. Cara menghindarkan penyakit ain. Ain maknanya mata. Disebabkan penglihatan kita, orang yang kita lihat boleh sakit. Itu namanya penyakit ain. Tapi penyakit ain
boleh terhindar dengan izin Allah, dengan mengawali pujian itu dengan Masya Allah atau Barakallahu fi. Handsome-nya abang hari ini, hati-hati. Itu boleh membuat si abangnya sakit. Awalilah, Masya Allah, Barakallahu fiik bang, handsome-nya hari ini. Begitu juga kalau ingin memuji istri. Masya Allah, cantiknya pakaianmu pada hari ini. Barakallahu fiik. Itu semua penghalang penyakit ain daripada menimpa seseorang yang kita pandang. Ingat ya, penyakit ain boleh menimpa seseorang bukan pandangan atas dasar hasad dengki saja, pandangan karena menyanjung, memuji, terpesona juga boleh membawa sakit. Itu sebabnya kadang-kadang bila kita bawa anak kita, cucu yang masih kecil ke rumah rakan-rakan, lalu mereka puji saja, biasanya balik demam. Itu namanya penyakit ain. Wallahu a'lam. Ustaz, yadullahi maghlulah. Apa maknanya Pak Ustaz? Lebih kurang bunyinya macam ini. Kalau salah mohon maaf. Betul. Orang-orang Yahudi mengatakan yadullahi maghlulah. Yadullah, tangan Allah, maghlulah, terbelenggu. Itu literal translation. Itu terjemah maknawiyah. Orang Yahudi mendakwa Allah itu bakhil, Allah itu lokek, Allah itu kedekut. Dia gunakan istilah tangan Allah itu terbelenggu. Bila terbelenggu, tak boleh bagi apa-apa, tidak boleh memberi rezeki. Itu makna yadullahi maghlulah. Ingat ya, ini perkataan Yahudi yang telah mensifati Allah dengan sifat yang tidak elok. Kalau tak salah kita dah sebut di dalam Al-Asma'ul Husna. Terima kasih. Yang ke-8, Assalamualaikum Uday, mohon ajarkan saya satu zikir yang terbaik agar saya dapat menzikirkannya sampai nafas saya yang terakhir insya-Allah. Allahu Akbar. Zikir yang paling baik adalah la ilaha illallah. Sebab Nabi yang sebut, bukan Ustaz yang sebut. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Ustaz jumpa tadi malam hadis ini. Afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Itu dia zikir yang terbaik. Lalu Nabi sambung, wa afdalud du'ai alhamdulillah. Sebaik-baik doa adalah alhamdulillah. Timbul pertanyaan, Ustaz, alhamdulillah termasuk doa ke? Yes. Sebab Nabi bersabda dalam hadis qudsi. Apa kata Nabi? Allah SWT berfirman, Aku akan bagi kepada orang yang menyanjungku, memujiku, lebih banyak daripada aku membagi kepada orang yang meminta. Itu sebabnya muncul istilah afdalud doa, alhamdulillah. Persepsi kita bila doa minta. Ya Allah minta anu, minta anu, minta anu. No. Itu ya juga. Tapi dalam hadis kursi Allah menyebut, aku akan bagi orang yang menyanjungku, memujiku lebih banyak daripada aku bagi pada orang yang meminta. Sebab itu baca Al-Quran. Ucap Alhamdulillah. Itu pujian. Ucap Subhanallah. Ucap La hawla wa la quwata illa billah. Tak ada permintaan pun. Yes.
Tapi itu sanjungan. Dan Allah menyebut, aku akan bagi kepada orang yang menyanjungku lebih banyak daripada aku bagi pada orang yang meminta. Minta maaf kalau Ustaz katakan persepsi banyak orang kita bila minta itu mesti minta. Minta. No, kata Allah. Menyanjung juga termasuk bab meminta. Apa sebab? Kata ulama hadis, ketika kita baca Quran, dalam hati kita minta supaya diberi kesihatan, dalam hati kita minta supaya Allah angkat COVID-19 ini dari Malaysia, dari Indonesia, dari Mamlakatul Arabiyatus Saudiyah, dari Mekah. Allah tahu apa yang ada di dalam. Contoh yang paling mudah. Apa permintaan Nabi Yunus ketika berada di dalam perut ikan? Tak ada. Tak ada yang beliau minta. Tapi beliau puji Allah. La ilaha illa anta. Tauhid. Sambungannya, subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Sambungannya, inni kuntu minaz zalimin. Aku mengaku, aku banyak berbuat zalim. Tak ada permintaan pun. Nabi Nuh tak pernah menyebut, ya Allah, tolonglah engkau suruh ikan ini muncul atau timbul dan muntahkan aku. Tapi itu tersirat di dalam hati Nabi Nuh. Allah tahu, langsung Allah suruh ikan itu timbul dan muntahkan Yunus di tepi pantai. Itu pun dah cukup dah untuk menguatkan lagi. Kembali kepada pertanyaan puan, la ilaha illallah banyak-banyak. Itu sebabnya kata Nabi, laqinu mautakum la ilaha illallah. Ajar orang yang akan mati itu dengan menyebut la ilaha illallah. Insya-Allah bila dalam keadaan sihat kita selalu menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ucapan itu pula lah yang akan muncul ketika kita akan mati nanti. Tapi apabila sehari-harian cakap tak menentu, menyumpah seranah, itu pula lah akan muncul menjelang mati. Sebab manusia akan sebut ketika mati berdasarkan apa yang dia biasa sebut ketika dia masih sihat. Na'udzubillah min dzalik. Yang kesembilan, second last. Salam Pak Ustaz, adakah doa boleh mengubah suatu keadaan walaupun sudah tercatat di dalam ketentuan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ketetapan qada dan qadar? Yes, bagus pertanyaannya. Itu sebabnya di dalam edisi yang kedua, ini edisi pertama, buku jilid 1. Ustaz sudah antar ke percetakan jilid 1 tapi kulitnya ini. Sehingga seragam. Jilid 1, 2 dan 3 seragam. Cuma kehebatan jilid 1 versi baru ini, Ustaz tambah dalam bab iman kepada takdir. Dan yang lain-lain tambahan. Takdir kan ada 5. Ada takdir azali, ada takdir amali, ada takdir hauli, ada takdir amali, ada takdir macam-macam jenis takdir. Tidak terdapat dalam buku ini, karena itu versi lama. Ustaz dapat ilmu baru yang Ustaz rasa perlu ditambah. Itu ada pada versi yang kedua. Kulitnya akan menjadi macam kulit jilid yang kedua, ketiga. Timbul pertanyaan, Ustaz, doa boleh tak mengubah takdir? Jawabnya boleh. Ustaz juga ada sebut yang tidak Ustaz sebut pada edisi yang pertama. Edisi yang kedua Ustaz ada sebut. Takdir ada 2. Pertama namanya takdir mubram, yang kedua takdir muallaq. Takdir mubram ini adalah takdir yang sudah pasti. Dia tidak boleh dirubah.
dan Allah tidak akan rubah. Umpamanya sebagai contoh, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap yang bernyawa mesti mati. Berdoalah, ya Allah, tolong jangan matikan aku. Tak akan laku. Karena itu takdir mubram. Takdir yang sudah pasti. Satu lagi namanya takdir mu'allaq. Takdir yang tergantung. Tergantung, mu'allaq maknanya tergantung. Tergantung maknanya dia akan turun sesuai dengan timing yang telah ditetapkan oleh Allah. Nah, takdir mu'allaq ini, yang tergantung ini, kita boleh berdoa pada Allah. Minta supaya jangan diturunkan. Itu sebabnya ada doa. Keluar rumah baca bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Dan kata Nabi, apabila dia baca doa itu ketika keluar, Allah akan selamatkan dia haluan pergi sampai balik. Lihat peranan doa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, berilah aku kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Kita mohon. Sebab kita tidak tahu di dalam Lauh Mahfuz. Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, apa kata Nabi? Di antara takdir mu'allaq yang akan turun sesuai dengan timingnya, dengan doa dari manusia di permukaan bumi. Takdir yang akan turun dengan doa manusia di muka bumi berkecamuk di antara langit dan bumi. Takdir mu'allaq akan turun. Sebagaimana telah tertera di dalam Lauh Mahfuz, doa manusia menolak. Mohon agar Allah jangan turunkan. Berkecamuk. Sehingga akhirnya berkat doa tersebut, balak tersebut tidak diturunkan. Istilah ini telah digunakan oleh orang-orang tua kita dengan istilah doa tolak bala. Maknanya kita ingin menolak. Dan ini diperkuatkan. Ustaz ada sebut dalam buku ini, doa daripada Abdullah bin Umar ibn al-Khattab. Anak Umar ibn al-Khattab. Apa bunyinya? Bagus doa ini diamalkan. Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah, andai kata engkau telah tetapkan aku akan menjadi orang yang merana dan menderita, tolong ya Allah hapuskan ketetapan itu dan ganti agar aku menjadi orang yang bahagia. Mengapa kita boleh berdoa begitu? Sebab kita tak tahu yang tertera dalam Lauh Mahfuz, kita bahagiakah atau menderita. Itu sebabnya bunyinya, ya Allah, andai kata engkau telah tetapkan dalam ilmumu bahwa aku akan jadi orang yang menderita, tolong ya Allah. Nah, ini termasuk takdir mu'allaq. Itu sebabnya minta mati, minta tidak mati tak boleh, sebab itu mubram. Tapi minta pada Allah agar panjangkan umur boleh. Kita tahu kita akan mati. Cuma kita berdoa, ya Allah tolong panjangkan umurku supaya aku boleh memperbanyak lagi bekal untuk akhiratku. Boleh? Minta panjang umur boleh? Itu sebabnya kata Nabi, ada cara untuk panjang umur. Antara lain silaturrahim. Silaturrahim ada dua kegunaannya. Pertama, supaya panjang umur. Yang kedua, supaya murah rezeki. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Man sarrahu an yutala fi umrihi aw yusa'a lahu fi rizqihi, falyasil rahimah." Siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan Allah dan rezekinya dimurahkan oleh Allah, hendaklah dia menghubungkan silaturrahim. Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz kunci rezeki. Salah satu kunci rezeki atau murah rezeki adalah silaturrahim.
Nah, sampai kita kepada pertanyaan yang terakhir untuk pagi ini. Jadi sekali lagi, soalan yang ke-9, boleh tak kita berdoa? Boleh tak doa menghapuskan takdir yang telah ditetapkan oleh Allah? Untuk menjawab, kita kena tahu dulu. Ada takdir yang boleh dirubah, ada takdir yang tak boleh dirubah. Takdir yang tidak boleh dirubah itu takdir mubram. Takdir yang boleh dirubah iaitu takdir mu'allaq. Sila baca buku. Ustaz ada tulis di dalam buku tersebut. Yang ke-10 terakhir. Pak Ustaz, adakah hanya niat salat 2 rakaat mencukupi untuk niat sunat tahajud? Assalamualaikum Pak Ustaz, adakah hanya niat salat 2 rakaat mencukupi untuk salat niat sunat tahajud? Ketika Ustaz ditanya, dalam niat kita, azam kita untuk buat satu ibadat, apa yang perlu ada? Cukup goresan hati sajakah? Ustaz kata tak boleh. Dia mesti ada qasad, arad, ta'yin. Qasad maknanya maksud. Maksud itu maksudnya kesengajaan, bukan hanya lintasan. Itu sebabnya menurut bahasa klasik kita kena ada di dalam hati sengaja aku. Istilah sengaja aku. Terjemahan dari usalli. Sengaja aku salat. Arad ta'yin ini maknanya kita kena tetapkan kita tidak salat apa. 2 rakaat. Hajat pun 2 rakaat juga. Salat sunat taubat 2 rakaat juga. Salat tahajud 2 rakaat juga. Itu mesti kita nyatakan di dalam niat kita setelah menyengajakan untuk salat apa. Kena ingat dalam midah kita tahajud. Kemudian ta'yin. Ta'yin ini kita kena nyatakan berapa rakaat. 2 rakaat ke? Kalau witir 2 rakaat ke? 3 rakaat ke? Kalau tidak buat 2 dan 1. Atau 3 sekaligus ke? Kena ta'yin. Kita nyatakan. Bukan sekedar aku salat 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Itu namanya salat sunat mutlak. Salat sunat mutlak tak perlu kita sebut salat apa. Juga tidak perlu sebut berapa rakaat. Itu namanya salat sunat mutlak. Semua itu Ustaz ada sebut di dalam buku Ustaz. Yes, berkali-kali Ustaz sebut buku ini. Tidak kurang dari 20 macam salat sunat Rasulullah yang masing-masing ada dalilnya. Antara lain salat sunat mutlak. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu apa yang dapat Ustaz sampaikan. Segala yang baik-baik itu datangnya daripada Allah. Segala kekurangan, silap salah itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Kita berdoa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Kami juga mohon kepadamu rezeki yang baik-baik. Kami juga memohon kiranya Engkau terimalah segala amal-amal kami. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kami ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa.
Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah min qira'atina al-ayatil qur'aniyah wa hudurina fi hadzal majlisil mubarak an tarfa'a 'anna al-bala wa COVID-19 min Malaysia wa Indonesia wal mamlakatil arabiyyah saudiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Dan kami juga bertawasul kepadamu, ya Allah, melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan. Seperti bacaan kami ayat-ayat Qur'aniyah, kehadiran kami dalam majlis yang penuh berkat ini, kiranya Engkau angkatkanlah segala jenis bala termasuk COVID-19 dari bumi ini, khasnya dari Malaysia, dari Indonesia, dari Arab Saudi, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik dan jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.